Esa muy Halloween. Ya llegó el más loco del evento, traído desde la Ciudad de México. ¡No! Me caga llegar tarde al video. Bueno, pero ahí vieron lo que nos perdimos. Sí, vamos allá que ya que siento que se van a poner orates. Se están alocando los chavos. Eso. Oigan, ojo con este color, ¿eh? Pero algún coche va a traer este color. China Blue creo que se llama. Me encanta. Esas honditas así de turbo todo oxidado, güey. Sí. El famosísimo Honda con laptop. Esto es que tranza, güey. Esto está increíble.